Seorang pasien pria berusia 36 tahun batuk parah dan mengeluarkan gumpalan darah berbentuk bronkus. Gambar ini menunjukkan kasus medis yang luar biasa dan jarang terjadi. Seorang pria berusia 36 tahun, setelah mengalami episode batuk yang sangat parah, secara mengejutkan mengeluarkan gumpalan darah yang menyerupai percabangan pohon bronkial paru-paru. Fenomena ini, meskipun mengerikan, memberikan bukti fisik yang mencengangkan tentang kondisi medis serius yang dikenal sebagai bronchial tricase atau bronchial case. Ini biasanya terjadi ketika darah, atau kadang-kadang lendir kental yang mengandung fibrin, membeku dan membentuk cetakan sempurna dari saluran udara di dalam paru-paru. Penyebab umum di balik pembentukan cetakan darah seperti ini bisa meliputi perdarahan paru masif, pulmonary hemorrhage. Terjadi ketika ada pendarahan hebat di paru-paru. Darah yang terkumpul di saluran udara kemudian membeku dan membentuk cetakan. Koagulopati, gangguan pembekuan darah yang bisa menyebabkan perdarahan dan pembentukan bekuan darah abnormal. Infeksi atau kondisi inflamasi parah, seperti bronkiektasis atau tuberkulosis, yang dapat merusak pembuluh darah kecil di paru-paru. Kondisi jantung tertentu, pada kasus yang sangat jarang, bisa terkait dengan kondisi seperti gagal jantung kongestif berat. Gumpalan darah berbentuk pohon bronkial ini adalah pengingat visual yang dramatis tentang kompleksitas sistem pernapasan dan potensi komplikasi serius yang dapat terjadi. Penemuan seperti ini memerlukan investigasi medis segera untuk mengidentifikasi penyebab